Miame yiwo katã lɔ̃na Zero Media TV-a, medo bonsoir na mi. Matsɔ chaîne yeye ɖe fia mi ke miame yiwo katã lɔ̃na chaîne nya mi la s'abonner le chaîne dzi. Film adodoewo le nene ƒe chaîne dzi eye matsɔ fia mi. Nene ƒe chaîne enyi chaîne ka? Enyi Victorious Production. Miatɔ mia katã mi dze si Victorious Production ame yiwo keke le Togo duta kumɔ kɔa. Ne miatsɔ kpe ɖe nene ƒe producteur ŋuti ne woƒe dɔ ne yi ŋkɔa, magblɔ na ame sia ame be ne s'abonner na Vic Prod. Vic Prod leke miawɔ ɖo? Ok, ne mi nye ame yeye le chaîne ya dzia, mafia mi nye ŋutɔ tsã me ya s'abonner miakpɔ leke manɔ ɖo. Hã, nene ƒe chaîne enyi Vic Prod. Leke miawɔ? Ne mi yi gbe yi YouTube dzi kɔa, sia leke ŋtsã meva YouTube dzi vɔ ɖe kɔa, mikpɔ dzia le dodome fia. Mi la dzi Vic Prod le fi ma. Nye ŋutɔ mele wɔ ge mi le kpɔkpɔ ge Vic Prod. Nye ame dzi tsã va yi vɔ eye wòle akpɔ be ŋkɔa edze le dzigbe le fia. Vic Prod me ŋkɔa enye ya. Nenema ŋkɔa ye mi la dzi eke le feu rouge dome. Ne mi gbe ŋlɔ Vic Prod kɔa, Vic Prod. Ete va en gros caractère sia leke me le écran nye dzi. Vɔa ne mi gbe ŋlɔe nene sia leke me ŋlɔe le dzigbea le fia kɔa, kaba ŋutɔ mi la kpɔe. Mi kpɔ le yi me ŋlɔe ɖo alo? Ɛhɛn, sia leke me ŋlɔe le enuya dzi. Ne mi gbe ŋlɔe nene vɔ kɔa, ne mi gbe ŋlɔe nene vɔ kɔa, mi la tɔ asi le eflu bleu ya dzi le fia. Mi kpɔ côté ya alo? Mi gbe ŋlɔ Vic Prod vɔ kɔa, mi tɔ asi le flu ya dzi. Gbe ŋlɔ Vic Prod vɔ kɔa, mi dzi. Evɔ wola ɖe Victoire Victorious Production ye mi chaîne ya. Ɛhɛn, ne mi va ɖo page ya dzi kɔa, mi nya be yewo ɖo teƒe nyuietɔa. Eya. Eƒe film Vic Prod. Ne mi gbe ŋlɔ Vic Prod ya ŋutɔ ɖeɖe gbã le fia kɔa, esu ne mi vɔ ko mi ge ɖe page ya dzi. Fia ne mi ge ɖe page ya dzia, nu ka miawɔ? Mi kpɔ flu dzẽ ya le fia. Ɛhɛn, eya. Mi la tɔ asi edzi. Ne mi gbe tɔ asi edzi vɔ kɔa, evɔ enua trɔ zi ɖeka be abonner. Fia ne mi tɔ asi dzi vɔa, mi kpɔ flu ya le fia. Dɔ ɖeka gale gama miawɔ. Mi la tɔ asi ye tsa dzi. Ela ɖe enua me nɔnɔmetata me tɔ̃ ya va na mi. Gbãtɔ yi le veve ɖe na mía koe nyi ya. Ne dzi be yewoanya gaɖekpekpe game ko Victor Production la da video ɖe yewoanya kɔa, mi tɔ asi gbãtɔa dzi. Evɔ miakpɔ be ega ya etrɔ ele nena da ɖi kɔa. Gaɖekpekpe game ke Victor Victorious Production alo Vic Prod agbe da film ɖe kɔa, mi la nya xoxoxo be Victorious Production da film ɖe. Evɔ mi la kpɔ wo katã. Ne mi kpɔ chaîne dzia, miakpɔ nuvɔ ƒe fiasi wode ɖe egbe ŋkeke ɖeka koe ya. Kpɔ film adodoewo wole nua dzi. Alifa Laila. Nua adodoewo le chaîne dzi ke film adodoewo le dzi ke mi la te kpɔ agbɔsɔsɔ me. Ta ne tsɔ mia ɖe abla kaba ne miayi nene ƒe chaîne dzi. Mi kpɔe ɖa alo? Mi ɖe abla kaba ne miayi chaîne dzi. Ne miava kpɔ film adodoewo le fi ma. Ne mia film adodoewo li. Agbalako, Aguleri, wo kekeŋ wole nene ƒe chaîne dzi. Mi kpɔe ɖa film adodoewo wole edzi. Akpe ne miaƒe nugɔmesese be mi te ge ɖe Victorious Production me page dzi eye miakpɔ film adodoewo le fi ma. Ŋkekea ne dze edzi na mi.